Sari kaham, friendsok, kaklayo bahai tong main rok, wansugo kaklayo kaham tong nahi nai, tamni hingke tiniwo, ang serapsa ketuo berdan hin paika, ketuo belai ke, paya baluka, ang omohai fry, noi mas roka kena paya, belai kino yang ketoroko bani asik samuruk riba, tiniwo ke ketorok kisa berdan nai paika. Yang belai ke keto kotor ma sini kami ni bebak borok ni keto ongo yang hongke te naiji narok nuknai kebang ma belai keto kotor te mo bupang ke belai baluka o bupang agi sing cere purun simi nuk pemani tabu basa sek belai mo bupang prai mo hai 80 bosorok 90 bosorok leka kena nei ansugo ani bukawo tei tiniwo ke norok bai serapsa kok salainai tei norok ane o video rong nukang ke naikang ke komen khlaidi tei norok naidi ang norok nuknai sini yang o bahai soli yang o rabar bagan tongo mo keto laiman pore yang o belai rabar bagan kebang tongo yang o bebak rabar bagan memang tei belai keto kotor ma sini yang ni muda mudi le toro omo hai kam sanai airport dok senam kele 3-4 tarok airport le senam nai belai kotor ma ayang mo na hanu ya kamera ni lens asa khajalo sokuya asuk ke kotor mani bagai tei tiniwa ang sopai man hingge ang sajung phaya tiniwa sini kami ninggai kaka tongo bo bai ke ang phaika bo mosuk nan phayo yango belai haksalo bo tongo abon bagai nu ya anggo aboni bagai norok nai tongdi ang bai kereng di sumui rok belai ke mosangjak tei belai kino naithogo tami hingge kaitorni snamjak o sangsar engkha belai kaitorni hamari tei kaitor snamani yak man yak ni ke snamjak tei belai no naithoto tei orok morok hingge sini ketorok layo omorok hingge morok morok tei borok bo belai agi bolong tong mani hai phano taklai tei sa khaino khai keto khlaiman bagai asuk bolong reng lia tei kami rogo bo musuk rok belai kom kha rinai rok bo tei yang go belai go tongo kami tongo ang go bo tei kerengai tongdi norok ani YouTube channel bai norok bai jora wo blog khlainai tei kebangma kaitorni resap mung kokthai gan rok sing khnalainai tei omo haikino sing tei bo kaitorni hamjakma tei kaitorni mosong tei sing tonglainai tei buskang salo sing tebo kaham resap mung rok khnalainai norok nai tongdi ani channel no bulan simi pai